Дида ккола рагъда камурал васал, кирго рукъун гьечӀин, къана баккичӀин, доба борхалъуда, хъахӀил зобазда, хъахӀал къункърабазе сверун ратилин. Гьел иххаз хасела халатал саназ нилъее салам кьун роржунел руго. Гьелъилъ нилъ пашманго бутӀрулги рорхун, ралагьулеб зодихъ щибаб нухалда. Боржун унеб буго къункърабазул тӀел. Гьезул тӀелалда гъоркь цо бакӀ бихьула, дун вачӀине гьениб къачӀараб гурищ? Къо щвела борхатаб хъахӀилаб зодихъ, хъахӀаб къункърабазда лъун дунги паркъела, гьелъул гьаркьедалъун ракьалда тарал киналго нуж, вацал, дица ахӀила.